Remote deciding re na le matlo a e leng gore raga a le 30 ke 30 matlo a ba gaetso ke matlo a e leng gore raga jalo ra simolotse ka kgwedi ya August e le 15 ngwaga o leng mme re bua ka matlo a e leng gore ke di-type tse pedi go gore ha le type tse pedi yana go na le tse re di bitsang type 58 go na le tse re di bitsang type 67 mme ha se re ka se buang ke sa gore ga re ntse re leba ra lemoga gore go na la se tsenga se a emeletse ya ka se ra bona a se a le mo superstructure mme ha se sengwe gore re lemoga gore ba gaetso le ha gone ra kontraka o na a simolola e kete nna ha morago nyana mo nakong ya go ipieku o ne ra bua nae gone gore a o ke se thata ba bereki ka gore ke bone ba ile gore ba ka thusa gore program ya rona e kgone gore e tsamaye hele kana the planned completion date ne ile one gore e tla re ngwa go tang gape ka August 28 ra bo re hetsa matlo a ka kwanoa mme matlo a ke a rona Batswana matlo a ke a e leng gore re lebile gone gore re tla bo re lebile re bua ka lone lenaneo le e leng gore tona o ntse a bua thata ka lone la bonno National Housing Program gore matlo a buang ka one ke one matlo a tshwanang le one a Batswana a re neng re ipaakanyeng gore matlo a re itse gore ke bonno jwa rona ke bonno bo botebeng bo re ha se re se e leng gore le ka moswa le bana ba rona ba tata ba bona re ba tlogeletse tseo tse di molemo mme hela se nka se buang hela se sengwe ke gone gore mo nakong ya gompieno re na le nakwana e leng gore gongwe re emisitse ka gore ga nke be re le teng ba gaetso ke be re tsaya gone gore ke be re le gago 26% mme ra lemoga gone gore ha re le gone go na le ha re sa letseng go morago teng mme re tsweletse re tshwaragane le bone gore re make sure gore tota hela project e wele ke tsa gore na le bogegi bote ba rona ba ka kgaolong ya rona ba e leng gore le bone ba re eme nokeng bone gore tota matlo a tae go Batswaneng hela ka lo ke a leboga mme a re nneng re support-e lenaneo le la bonno National Housing Project re itse gore ke lenaneo le tshelang ke lenaneo le e leng gore le Batswana le gore sologela molemo hela thata ke lebogile.